Pak Ji. Mau langsung kuliah? Iya. Bareng dah ke depannya. Ya, Laras udah minta jemput Bang Ojak. Laras. Duluan ke Cimot. Tis, ngopi yuk. Sok aja duluan, Pur. Saya belum mau ngopi. Gue traktir. Tumben. Gara-gara Neng Ani telepon. Ani masih inget sama gue. Iya. Bur, Kang Ijo. Bur. Om Bubur. Kok udah pulang? Udah habis? Belum. Aku mau dong dibuatin satu. Dibungkus? Iya. Oke, tunggu ya. Iya. Pak Ji, saya mau baca koran nih. Tetangga bertengkar karena ikan asin. Berita apaan tuh? Berita yang lain kagak ada. Kucing kecebur sumur dikira hantu. Kalau mau pintar, jangan baca koran yang beginian. Koran apaan dong? Koran yang berkualitas, jangan lampu kuning. Berapa Pak Ji? Ini, Neng. Kok nggak ada ketan hitamnya? Ketan hitamnya habis. Tadi katanya masih ada. Kacang hijaunya masih ada, tapi ketan hitamnya habis. Kenapa nggak bilang dari tadi kalau ketan hitamnya habis? Kan kamu juga gak nanya kalau mau pakai ketan hitam. Kan Ali udah bilang barusan. Nggak jadi ya. Bur! Kagak jadi! Bang, stop, Bang. Kenapa senyum-senyum sih? Saya lagi seneng, Mbak. Kirain genit. Bang, ojek. Ayo, Jak. Sweet dulu atuh. Ayo. Nah, gua jempol menang. Mbak. Bur! Bang, stop, Bang. Kang Ijo! Bang, buburnya masih ada. Bubur kacang hijaunya masih ada, tapi ketan hitamnya habis. Oh yaudah, bubur kacang hijaunya aja dua, dibungkus ya. Oke, tunggu ya. Sampai sini aja ya, Bang. Oh gitu, ya dah. Ya, makasih. Dad, gua duluan ya. Yoi, Jak. Banyak banget bawa korannya, biar pinter. Baca apaan lu? Mot! Jadi berapa, Bang? 12.000. Ini. Kagak ada uang pas. Ya, tadi udah buat bayar ojek. Cuma 32.000, kurang 6.000. Beli sebungkus lagi ya? Ya, kebanyakan, Bang. Ya udah, saya tukerin dulu ya. Ya, cepetan ya, Bang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Maya ada? Maya pergi, Be. Kemana? Makan sama temen-temennya. Siapa? Sama ibu-ibu pengajian, Be. Makan di mana? Gak tahu, Be. Oh, ya udah. Besok aja gue balik lagi ya. Babe nggak nunggu dulu? Lama kagak? Gak tahu, Be. Ini kembaliannya, Neng. Kasih ya, Bang. Iya. Pur! Cang capek. Kok udah pulang, Be? Iya. Nih buat lu. Loh, nggak jadi buat ngasih orang? Kagak. Orangnya kagak ada, Sur. Pak Haji, Swedia itu Swiss bukan? Iya, berita apaan tuh? Ini ada kunjungan wakil rakyat ke Swedia. Dekat Swiss kan? Sok tahu lo. Biasanya begitu. Kalau namanya mirip, pasti deketan. Bukan. Kalau Swedia itu deket Finlandia. Kalau Swiss itu deket Prancis. Laras. Gue juga pernah ke Prancis. Masa? Iya. Prancis, perapatan Ciamis. Garu-garu siapa, Mah? Tadinya Babe kan mau ngasih orang, tapi nggak jadi. Buat Papa ya? Ya udah. Pelan-pelan makannya, Pak. Assalamualaikum. Salam. Salam. Papa makan gado-gado Mama? Iya. Bobi mau dong, Mah? Enak aja. Kagak boleh. Masa jualan makan sendiri? Papa juga makan sendiri. Makasih, Pak Haji. Mau langsung kuliah? Iya. Bareng dah ke depannya. Ya, Laras sudah minta jemput Bang Ojak. Laras. Duluan ke Cimot. Tis, ngopi yuk. Sok aja duluan, Pur. Saya belum mau ngopi. Gue traktir. Tumben. Gara-gara Neng Ani telepon. Ani masih inget sama gue. Iya. Kalau kayak gini terus mah, Pur, saya doain biar Neng Ani inget terus sama kamu. Amin. Ayo ngopi yuk. Pur, kalau bisa mah saya minta mentahnya aja. Dikasih hati, minta jantung. Bukan jantung, Pur. Mentahnya. Pur. Makasih, Bang Ojak. Ya, sama-sama. Balik. Iya. Ini Pak Haji. Korannya kagak dibawa. Buat Pak Haji aja deh. Saya pusing bacanya. Iya. Gue juga pusing dengerin lo baca. Maaf, Bang. Jak, menurut kamu Neng Laras baik nggak? Baik. Cantik nggak? Cantik lah. Orang kalau gue lagi bawa dia, orang kampung leher pada bengkok. Menurut saya juga cantik, Jak. Kenapa lu naksir? Ih, bukan buat saya tuh, Jak. Buat siapa? Purnomo. Ada-ada aja lu, Tis. Emangnya kenapa? Kalau Purnomo jadian sama Laras, anaknya kayak papan catur. Papan catur? Iya, hitam putih. Hitam putih? Makasih Pak Haji. Iya.